o ono whanofo pēr na wao ino maa inga malutina le tasi aso. Ono o whaile sa manatu whapea i a te ao. Masa o tusi nai rosi tusi, ma tu ilunga le lau lau. Ai o ono bese atu mai whale. Ma ina ua taunu o mailo tina i le whale. Sa ia mo ina la tusi. Ma o upu ia sa o tusi ai. Tina ea. O te manao i e te tongi ina mai e te au tupe mo o ngā wenga ia. O le sasa ina le wao. E 5 tāla. O lo taina mai o alala mo le tāwhi i aso uma. E 4 tāla. O lo fuluina o ipu i le tele o taimi. E 3 tāla. O lo taina lo tota i taia uma. E 2 tāla. O lo te wina moenga i taia uma. E tāla. Ma le au whai. E se fulu ma le 5 tāla. Wala tātou tia ben whewr tātou fulai a o la mōli atu sā o le tātou tina nei tai au. Mangere o le kalesia lea na auauna ia le tina ia Saleutu mo ia le latou vaega faapitoa po faalologo saonia i lenei taeao faimasui le kalesia tuatu le avanoa i le tina ma tamaitaʻi o le outou taimi nei faafetai.
tula I le ava ma le whaaloalo ma le mingao whaafelo ia lotu pa ia ma lotu mana. O pa ia o Samoa e maila pa I saua. Le tai sama mai le tai sama le tui manua. Se ia pa ia whiri ma pure tu. O pa ia o Samoa. Ne le ngawhatau I maina I se whaamatalanga. O na vea lea malape o le au auna I le tai hau nei. Ai tau wai na o whaamaalo whai u ofe. E whaingata pa I o ai ngana lua. Le o loo sa sao. I le malu nei. Pa ia lava lea o ale a fio o le ilua ma le matua I a whanene. Le toa whao tamatane ma le usoli. Susulu filofi ma le taulau niu. Pa ia wā le fio le ala le tama. A fio tu isunga le tau wā. A fio lua manu vai. Ma liu mai oele whai ngā. Pule mangafa. O e Saleutu Fuamatu. E tau fio pa ia ma malu tau e. O a inga na rua ile nei tae au. Ai mai se sa mo o poto. E mori mawina le aso fia. Le fale tua ia Saleutu. Fai ei leo le leo whaatau wa ama fonga le sunga I le whaafenga inga. Pastor Giovanni Stellas. Whao oto I lea ao le whaatarofa. Lea ao le whaafelo inga I le nei tae ao. Le ngata le pa ia o ainga na lua. Alo ma whanau e whaasinu tonu ia Saleutu. Saleutu Fuamatu. Ma se fo I Samoa o poto wo mai masani au mea mai. Tai nana le malu le ka le sia I ona tūlanga wharupe. Whata alofa I le nganga whaaloano le nei tae ao. O le tutalu. A nganga pa ia fio mai e awoli ti ai le mātou tāpua inga a whai nei. I ume o mai lau lava vi inga. Whamanuia le tua. I la tātou tāpua inga I le tae ao nei. La tātou pese o ilungo le lau papa. Wala au le nganga whaalalo tātou te tūlai whaatasi mo tātou. Langina le pese le amatai le tātou tāpua inga. Whaafitai. Oh
malu, tātou te tutulai pēr mo le tātou te salo. Ua mātou poto i le nei tai au, ua e sila fia mea uma le atua. E uina mātou poto ona o le malanga le maliu mo le oti, ua e vala au ai si o mātou tina. Ai mātou te le popole ua uma ona e whaata atia le fua o te ngata i te tono o lau tuspa ia po te tono o lau awhiong pa ia. E uina mātou poto foi ona o le vala au pa ia ua mātou whetangisi loi mata le mātou ma le lau fafonga le mātou ai mātou te whaaftai le tua ua uma ona e whailoa ia te mātou te tono o lau awhiong pa ia le ala mātou te olai. Le nei tu la tai au ua mātou poto ona o le sauninga whai ua le mātou tina mātou te wha mawai atu ai. Mātuna atu i lona oli sanga. Le tua mātou te talo wha molimole le angang pa ia o lau fio. Ia wha pēa ona e wha atasi mai le no whaalo. Ia lātou maua le loto tele. Ia lātou maua le wha mawhanwhananga lau fio. Ia lātou maua le fia i o lātou loto awa le hawawina ma le tūlanga sa whapea o na whaatūlanga ina i le neiti nā i a tono lo lātou ainga. Mātou te tatalo le mana o lau fio le tua. Whamanuia i le no whahalo, whamanuia a inga na lua. Ie o lo o tangi mai ala ua le mawhai o na paau mai i le nei sauninga. Ia wha mai se atu le ngang pa ia ma wha mawhanawhana ia te la tau. Mātou te talo le nei sauninga atoa wha moli. Wha tasi mai lau fio. Wha manuia i lau au auna o le a awala mai ei se upu. I ne mwhai o na lātou wha afafonga mo mātou wha longo. I ne mwhai o na mātou a ola ai ma tai o mātou a inga mo mātou o langa. A wao le fina ngalo lea o lau fio, wha manuia le nei au fia, wha moli. Se taimi mun mai o le mātou moli atu, le tino o le mātou tinai, i lona oli sangatu mau. Ia wha peo nei au mai se tau le lei, i nei mwhai o na whataunu uto i sauninga. Ia maua lunga le vi inga lo fio talia mai mātou wha moli. Ona o Yesu. Amen. O le wanoa tāua nei le ainga, ia mo le talaanga, ia o le unity o le whaletua ia Saleutu, ma le whaaluanu whaafitai. Yeah. God is good all the time. Maloli, soifua, maua mo le soifua lau lei i le nei tai au. Ai o te tūlai ma le whae tete, e tau tala foi i le awa ma le wha aloano. O te whaftai ai i le sunga i le tai i le tāpua inga, ai maise lau au waa mō loo a wanoa. Ia e whatalo whatu foi le whanau roto whaawawau. Ia e whapea foi le tua fine sa malanga mai sa moa le sa fatoa tau nu mai i le tai o nei i o le olo matou mafuta fatasi. Ia e pangalawa lea e tu foi ia e lia
ona o nei taimi whaafuasei ma taimi fwoi whaalavilavi. Ia le pai ai o a inga ma tama ma rātou a inga. Le pule ia tu mua ma pule ma usonga ia tu mua ma le itu taua ne pai o a inga na lua pa pia foi le pai o wa sao ni momoli lo fastai I nai o nephew ma nai o nieces ilo lato tu maia o le avanoa tāua o te whaia e se mōli mau ilo lato tina po li tu fine. Ia o Saleutu na tupunga mai Io na mātua po matou mātua fo. O timu mai seta, timu leali e whalunu lon tama. Ia o sion tina o seta, wā mai whalewha. O leo tausanga whanau soifua mai ai Saleutu. O le aso luas fulu ma le valu o Eulogy I le tausanga tasi le a feiva se lau lima fulu ma le wha. A o matau atu o pitus fulu ma le tasi on le tausanga. A muia o Saleutu wa o dia manuia ni tausanga tele. Ole o langa mai Saleutu sa o ngai po tasi primary school pa solo atu aila ia I whale a lili lea o ngā maualunga po le high school I tonu whale a lili. Ia na umana o onga o na tausia leo Saleutu o matou mātua ato ai manisi o I lātou e mātua atu I a te tāra o lana ngālu e ngāla sa whai. O Saleutu e pei o na sau ngoa le sunga le tai ama po le sunga le whawhengai. E le leile peikinga ale tu fine le o le matou tina e masani a tonu e moli mau o I to tele o le matou a inga le I te tonu o le malu malu. O le matou tina e le leitele langa peki ni melo le pulingi. Ia ma le me uma tau pancake ia le na whalongo na pole sunga I le whaifea. O mea umana sa kuka o leo o Saleutu fo e so uma le matou tinale songa e kuka o pai o so se mea lava e kuka Saleutu a matou whaatasi fo matou aina e alu atu a masepai o ni pulingi e whai e so matou I puti ia o se tangata ese ma le file mui te tonu o le matou a inga. A whai ni se matou tala noanga whale a inga mana o matou. E tau lela ngona lona leo. Ai a tau tala fo. E ese lo fia whaalongo ilona siufo. E a mai ai le malu e mai ai le lo matou fea lo fani matou nofo Saleutu o le talitonu lava na o lo tino le aua tatou pafsa ngai o leva na lua fea ngai ma le matai o le laki.
alu ia manuia lau malanga. A la mātou whaasolosolo atu fo. Tātou wheiloa ia i le nā nuu a saunia ere atua. Mo i la tau whaatua matapua i a te ia. Osi o mori mau lea ua mawhai o na o tāpena ina i le nei tau. Malo uava lava malo whaaloalo i a manuia tele tau alumanga o le nei aso. Manuia fo i sunga i whea ngainga ni i a mesere pa i o a inga na lua. Manuia mai soifua. O le auto whaafonga i le talaanga manino le whaletu e a Saleutu. I ele tu le tautua le fo i a tina. O le avano tāua mo o le pese whaapitoa Marita ma Maria Whaafitai.
down on me. Let your love shine through me in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let your word speak through me. Show me what I've never seen before. Lord, I want to be a witness. You can take what's wrong and make it right. Jesus, shine down on me. Let your love shine through me in the night. Oil te tupupula, sulungi ai laola I lepo. Jesus, shine down on me. Let your love shine through me in the night. Yo ya me se fa amene na mole pese mante mo fie sa la ina ya lo. Asino le tina Saleutu. Amen. Se I fai lava sina o famtalanga la titi lava ele. Tinale nei o Saleutu ia pole feo mai a samlauru. Ia pole feo fo ia mlesea. Wa o le tinale te leona I suafa taupo. Ele leva te le ona malanga le tinane I Australia ona ionalo. E so se taimi lava la e toe malanga mai ai le tinane nei. E mita lava ia le fina ngalo le tinane le ana e kalesia. Ma na fai fo ilana muli mau so se taimi lava e malanga ai. E toe fia fo I mai lava ilana e kalesia Mangere si ono fo. Mo le sila fia tatou au fia. Ma le whamtalanga fo ia le tinale nei, e le fia no fo I Australia. E fia lava o ia I te tonu I lana e kalesia I Mangere si on fo. Ia le alao le au tō whaafonga I moli mau. A le sui mai le kalesia si on fo. I le sui fuanga au auna o le a fionga ia samalaun. Ia a mai al moli mau ia so mai ai ma le pese au lofa. A le pa ia le kalesia I le tātou tinane I whaftai. E manatu le oa mai ona on muri atu so tō matu pala I le tātou mawhitanga le nei tai au ia ana toe au whapai atu. Pai o ainga lua malu sa mō pot ia e mai se le e kalesia. Ia. O tō whia o te whaia se mori mau a le kalesia. E winga I le soifua au auna o le whalitua ia Saleutu. O le umi o tausanga o le kalesia le Mangere. O le umi fone na sa iai a Saleutu ma seleti. O le kasi iwa se furu. Na whaatu wai le kalesia le Mangere. Ma o Saleutu o le toe tangata lea ua tuua le maru o I lātou na o mai whaatu le kalesia I tonu I sionofo Mangere.
Te roa o to e tasi le tangata o soifua mai nei o roi Australia ia na le tina ia upu. Ia na whaasolo mai ai leo le e kalesia. Mai tua mai, ruma mai. Se i o mai le temil nei. La pe atu pesina o tala langa le ngata o le mātou mawhitanga ma se leti ma Saleutu tonu le kalesia. A oa ori tangata e lapa te lele mawhitanga i tua whale aina. Ma o se leti ma Saleutu e pei o se uso ma se tua pine ia tia. E ai maisi o se la whanau yaso o laiti. O le whainga o le whanau a se leti ma Saleutu. E tasi ale leo. O se leti na te le o te nianga e a se si o lana whanau. A o Saleutu. O lana matawhai oi whātinae o te nia ma pātonu lana whanau. Pau nāu tangata e tau mawarunga le leo tono le ainga leo wau ta masani ai wata whaalongo iai. Pau wale tala se leki. Pea o te nia e o whae Saleutu ia lana whanau. No le e so ia se pau ana e le se tangata po i le lea. Ai tumu le alofa. Ai e le wao se leti ma Saleutu ma le la whanau ma le kalesia. Ai loa e se leti ma Saleutu wai e se seo te la whanau au raura pe e se me whapena. Tula whanua se leti ma Saleutu e whai la whanau. Aua nei o mama i atu o tu se tamititi e pese i rumo le kalesia. Ai au raura pe te inupia. Aua nei o mama i atu o tu se seo o tu e pese i rumo le o le kalesi. Ke lo le uma e la waenga. Tua isa ia se letila. Ma Saleutu. O na alu se so la whanau e tu ma pese. Ai ese leo langa lea ia. O la. O le tāua ia poi leo se nei au auna. Pa maoni. Ia. Da amatala se tala le tina ia Saleutu. Ia wā, lea wā, ta o te ruma mea ma le angoango lea, o le mori mau ana pō, ia e tusa o lona loto alofa, mai mori ma wha maoni tata whalongorongo fo iai mo te mama ai. Pasi tangata e tumu le alofa e mesio sio la tau tina. Pasi tangata fo i e tala noa e le manu maro le mori mau e loto mauraro. E loto mauraro. E leo stangata e fia i roa miana me fai. Pei foi o le tomu for makau e kalesia. Ai fia mana ma pea sau noa Saleutu na arme te no foi pea foi se foro le kalesia. Ai a fai te tau mamau e te fiu e whanongo rongo po le alo le finga ngaro lai. Lai whaali i tono la o le mātou ngā langa. O se tina e tausa pia o no binga. E tina e o e mwhai o tātou whapeifo. Tu lolo ngutu marafi. A mo ia le manawa na whanau ai Saleutu. A mo ia le manawa na whanau ai. O wao si tangata e se o na winga. Tolu sputasi tausanga o mato mafuta ma se leti ma Saleutu. Te rema ia se ia Saleutu o sui o na winga. Taki ale ata e le la mona foi se leo. E leo stangata foi fia e mui stangata. E leo stangata foi fia tala noa pe o le tele o tangata se tu rou alo mutu mala fia tau sua i me le. E le fa penare o langa o Saleutu. E le la longa se le pese ata fa mai la fora le tolkelo o tangata ro a se tina e o lo mai ai a pa ta inga le dei do estina foi e lo ata la noa fa lo
a tale roa Saleutu i tama o Wailama. E se lea, tale noa whaaloa. E loa le mata pui ma tangata. O tūlanga o langa ngā ruenga. O se tangata o lewana si a hono mai tono le e kale si a loto spitu. Ta avea po ia ma si a hono. Ta i a hono ma le telo matanga ruenga le kale si a sanga lue ai. Rikina fo nei sa na ia whaia lana ofa. Nā te whaia le areto ma le waina. E whaia i whamantunga. Whaia ia ma tutongia ia yang tupe. Ia ma whaatino pe o le mori mau. O se tangata e lei tele lana kuka i meo. E o ia lana te whaia le areto. Ia mai au mai le waina. O ia a e whaisina tau batawa. O mea. O ia lana ke ngausia le areto. Ia o lana ofa lana ofa i le ekalesia. Ia sa ia whaatino lana. Ngā paenga tā ua o lana au nanga. Rua. O se tina o lewa o na avea ma teutupe a le ekalesia i Mangere. Lewa na teutupe Saleutu. I tono le ekalesia Mangere. O se tangata whamaoni. Iona tiute. O Saleutu e pāle le leite le. Mea fo ia pei ona pone. Ai o se tina e whamaoni tusi o mana me. Ke relo mori mau lana whanau ia. Ai le ai ma se teme te whapea atu a Saleutu. Mātou ten mana o mia le tala o le tupe o le mātou ripoti. O le kuata leo te atu nei. E fia au mai. Tasi al tala Saleutu au la sala i saure. E se sau. Tasi atu la. E risi. E ai si taimi whapetea. Te pisiri atu a Saleutu. Ai whapea mai se i mawasite. O le tina e whamaoni o le tiute. Painga o le tala o le tupe mai o io. Le ai ma se mea ya. E whaleto. Sa mana o la wale kalesia e whaau na tiute. Pei tai. Na ia whamawai. Mai ona ua ngase ia hionari. Te bifoi leo ua ia uso ia se leti na whamawai mai ai mo na tiute teutupe. O tiute ia ma ngā ruenga ia li tina. E be ma whai ona whanga ruenga. Ai ona kuma me whai. E whai mea whamai aia. Waso tai a kono ia Saleutu. E ise tene te masau atu e o ta formatu whalisala e tu mai e ta wane Saleutu. Ai na uia. Ai peta te awhi atu iai. Ele. O lai anu fo i leo mea umawa fo i nere whati a kono. E anu e mama ai me i pe ise meu whale tonu pea. E na e o stangata e tiu mea. O se stangata e sau vai e whai e le tau pa i roa fo le pe wha moe se sia. I mea e whai ai e lona loto o te ifu. Ia. Mai, te le ani tala e fia whamatala e neti nā malona doi fuanga ia waoa. E loa le sila fia e be yalo se leti ma Saleutu. Lama te le lo matua whapine o Saleutu ia tia. Ia mauso fo ia Saleutu ia le aoa ia malawina. Lama te le matua mawhitanga ma se leti ma Saleutu o lo ingoa o malanga o maa. Lose Solomona fuatanga. O whea e sifi ai seileti. O te anu ai fo i pe sifi e vendei o pe si wana o wana sifi seileti ma Saleutu la loi hekti. Lo matou o la mo te anu ai ai te tawhao ai te ina arma mau ma siau whanau. Nala fo inga e lawa te le matou mawhitanga ma le au vaenga lea. Ina e don manatu ia kangai. Lea fo i e umiri tātou waso. Wa vela foi fala e foi fuanga neia. E manatu le ia o te roa se tala pupu le soi fuanga o se leti o Saleutu. I tono le ngā ruenga le tua.
Ia tele nisi tala ki whamtala ia se tina pui. Nga te whatupu le file mu wa se leti o Saleutu. E ia se tengu e bai atu wa misa ma se tina o sea. Le kalesia ia po tau upu, po le ani mea pole. Nga te whatupu ina le file mu. Ia o te rosa mo le maule lea e. Ia e. Rufangia e lea tua ia toi salinga. Ia Saleutu. Ia manuia lau malanga. Paisi na au maroronga a muia oe o lea e le toe. Tinga inga tau titongi ni pili mani a ia peo lea waenga le nofo mani. Ia nofo mai a lai puronga titongi ngau pili mai tala. Ia oe ia a muia oe. Ia e tātou wheiloa i le nanu. Ia pēr tu sai mari whingalo lea tua whamanuia mai le tua pātai. Sai tātou fia ia o tu lai mai tina o le atu watu le ami o le tasi mo le mau tātou tina nei tai au le amae le tu watu e no le ami o le kare sia o le tātou pisi wha mo le matai. Tai lava mo lo wa meno pa manu lu wa tsoi wa o so wa le meno tua wo te no pa so no al po kalame. Ya, fenga talanga wa mama wa meu sa mai Samoa tau nu mai nei ba veau le ba il fa ba veau io le ala le fie tula pensana mau me so e tau la ma fai sina mun mau le so wa mi ane tua ya foi na mai le li ave se ina le li pa manuina so fa le li no wava man whaloalo talo wha ro ia tuai la sunga taitai e pa ia sunga whawhengai ngam whatua a tuai ngā lotu pa ia fwoi ma tuai ngā na lua ia ai mai se le loa o wo mai masan Tatu mafuta nei taiao. Mon mawina le aso fia o le uso ia Saleutu. Ia fai se mon mau. Upo ula vai le umiu te loa ia. E tusa uma mon mau Saleutu. Mon mau foi mai le aso anafi lo na family service. Ia tone tusa uma o foi ai la mon mau. Ya ele umale nganga lo fia mon mau si uso una wa mau la vale me mate vala ya o te mon mau mai Samoa le ma fitanga mai Samoa ma na wa o le macho fa na o lo no fone Samoa o no wa mau mai New Zealand nei to tele o to ngane mau so Saleutu. O au e matua Saleutu ia tia. E vali tuangane o na sole wa. E matua Saleutu. Ia, o matu maftanga I tua iso matua ina. Saleutu. Pena muni mawina. E leo si tangata e tau taso. I leo si tangata e o se tangata e se le to file mo na mafaufa ili se tangata fo ile e pe te tangata e mai ha a ile mo la vai ile se tangata e na te fa vive si pe a fai fu ni me tua e matua ile la mo na la va se le o Saleutu se tangata e file mo Saleutu fo ia stangata e ora tu mama. E ora sisi o se o manga mama. A te vai la vai ai le mana o Saleutu se me fale tomu. E fia la vai ai ta pena ta mama me no foi. Stangata e ora fia. Tangata fo e se le nau se ana fa nau.
tangata e loto alofa i siana whanau. Talo whai. Tā lilo i manatu o staimi nei o le atu ua ai mawhitanga. Na malanga atu Saleutu i Samoa. Na wha mātala noa whapea o lana tā whaonga. Ai ua taui mali whare lawe so matua inga Samoa. Nea na malanga ai nei tua i Salelua i Potas. I whare alili le matua inga. Ia uti whamarulu atu fōi. O le sua whatau kou o le matua inga i Salelua i whare alili. O popo sawai. Popo sawai i sua whatau kou o le alili. Nea la ute ingoa ai sua whalea. Lo ngoa lea o popo sawai. Nea li e timu. Ia. Ai ese sa mala ule sa mo i Potas. Ia ole la u pita fa malama ngala titi lea wa te oile o malama tele to tele. Ia ele ia faina na sina fa pia tula. Ele ia faina le tu. Ia ma ole tu a man usoni. Isa ongan matua inga maoa. Ia ele io o mai matu tawali masiona. Alo na mato o. Ia ai hoso e lolo na mai i meta o. I nana na o se li mai Saleutu tam fai ani au se. Wana o a masiona alo na ma atu o. Ia o i atu fai mai o tasi tau la tarata tu ia. Ia e pangania. Wale ia o sora le usoni. Ia. O stala pupulea. Wa vera foi fala o tele foi mon mau ya na sina mon mau fo pi. Ia manuia lava ne ya so manuia la sunga tai. Ia foi ya fa fianga taulang an ria ko tonga nei mon mau ina na spefia Saleutu. Ia fa tele lava malu fa. Ia tātou al whatasi whātai mali whamalo i le muli mautaua sa whungaina e le uso tina o Saleutu mai Samoa e manatu ia e le i maua se amanua e tula iai ia le partua ia po le whionga usa mali muli mau i le aso le tina ia Saleutu ia e vile tua lea ua maua le manua e o tō te whaafongai i se moli mau taua. A wau le vale na malanga mai ei whatua, o le vale na mātou o mai ei. Ia viele tua, o lewa tātou whelua i le netai au, wala wa tumani. Whalalo i le mamano le karesia, le lātou pese whapitoa, e awalo whai i le tina ia Saleutu whaftai. Oh
Whawhitai le ka le sia mo nei vi inga tāua. Whanau nonga ia o tangata kerisia no uma. O le a so oi mala tātou mai moanga ia, iata o slide show. Ia wa fusautu sila sila tasi i le tina ia Saleutu Whawhitai. Hao ono whanofo pēr na wao i lo maainga manu tinare tasi aso. Ono o whaile se manatu whapea i a te ao. Masa o tusi nai rosi tusi, ma tu i lunga le lau lau. Ai o e se atu mai whale. Ma ina ua taunu o mailo tinai le whale. Sa ia mo ina la tusi. Ma o upu ia sa tusi ai. Tina ea. O te manao i e te tongi ina mai e te au tupe mo o ngā wenga ia. O le sasa ina le vau, e 5 tāla. O
Olo taina mai o alala mo le tafi I aso uma. E whāta la. Olo o fuluina o ipu I le tele o taimi. E tolu tā la. Olo taina lo tota I taia uma. E rua tā la. Olo te wina moenga I taia uma. E tā la. Male au whai. E se fulu male lima tā la. Ina o te fo I atu le whani. Ua le ailo tina. A o upula nei o lana tusi. Sa o taua veina o ilo manawa I masina iwa. E le aisa te tonga. Sa o whaasusu ma whanga ia te oe. E le aisa te tonga. O te moe tau langa I po uma ma whaamawhana whana ia te oe pe a manu. Ma o te talo mo oe. E le aisa te tonga. O te pula fo'i le ao a toa ma le pō a si I oe le whale mai pe ha e mai. E le aisa te tonga. Sa o whalawa lava ma tu inatu oe le a onga ma te tongi lawa onga. E le aisa te tonga. Ma o le te tongi te tu inatu I a te oe mo nei me onga. O lo uola, o lo uolofa. O lo umalosi ato e tausia I oe. O utina o le tumu I le anga lo fa Vea oe ma whaola I le ainga Te le whaafiti puanga E ngalo whapewhea I le tina E whanau alana tama male tinga Nā loi matau le alofa E iona mfonga I taimi o puanga O umatai Nilingi mai lo manuia I lo utina Tina ea Pangale tele o loa lofa Sa e tausi Whaalawa lava Ma whawhanga I au ina I o wola O le nei o mawaile nei sa o le tonga Ai pangale alo ma lea ma lo mai vai Tina ea Ia ea lofa Whaamanga mai Elena Tailona lofa Ai tuina te foilona ola E whetai ai ua mapua puanga Ai le whaafiti ai le alofa Ai mai Whaamangalo mai Lo utina Tua, a fai o lo o sa
Maua fia foa I fua Olo lava manuia Ina ulu fale mai Ta te whaata si ai Ta te whaata si God is good. And all the time. Now turn to the person next to you and say, God loves you and so do I. And then turn back to them and say, and Saleutu says to you today, say, ata mai wha molmole. Tae au nei pe a tātou mai tauina le tātou tala. There is a story that begins and his name is Job. O le swafa o le ali'ilea o Yopu. O tātou si le whiaringa ruenga o Yopu, we know that Yopu's job was to give le viinga ma le whawhtai I le tua. O le swai vaenga o le ngaruenga o Yopu. Ia tu mau pēra na wha maoni I le tua. May he remain faithful to God. So you see, o Yopu, o se to ina e mau o tele. He was a very rich man. In fact, it says there that he had 7,000 maamoe. Tolu wafe ka mela afe mo tupu povi whaatu lo watatu manmalu. 500 asini. He was a very rich man with plenty of servants. Pei tai pole ale mau o Yopu. Whamaile tātou tala nei tai au. Na wha maoni pe Yopu I le tua. Our story said that even in the midst of a massive storm, everything was lost, including his children. Ona au saulola na whaletua whai atu ia Yopu, ave sau upu leanga le tua, ona e maro loa, I whamaili tātou tala nei tai au, na tū mau pēle wha maoni o Yopu I le tua. Nisa, Marita, Maria, and Filippo.
When your heart is breaking, ono o le maliu ma le oti, I le nei tae o le talo sanga o le aufenga luenga. Follow the example if I take te inga leo yopu. Tu mau pēr le o tau wha maoni I le tua. Whamai le tu se momono wha inga tupu mata koe suma le ono. Sa ili hia o tau ya yovo malona marosi. Sa ili ya tia awa le au noa. This morning I would like to say to our family, le tātou ainga, le au fia wa mawhaion wha poto nei tai au. You see, Mum Saleutu, she left a legacy. E iei le tofi o le tinaya Saleutu, e fia tu I nātu ia te o tōru whanau. E iei lana tofi, e fia tu I nātu ia te o tō le au fia I le nei tai au. You know, we spoke last night, na tātou whaungaina le upulea o le rofa. We said that Tinale o Saleutu was a woman who loved unconditionally. And so this morning, now tolu a vaenga pei o nau whai loa atu ana pō, o le vaenga mua her legacy o lana tofi lea e fia tu I nātu ia te o tolu whanau ma le au fia o mawhai o na lala mai I nei tai au whaapea. You need to trust. E te tau ona e tali tonu I le alofa o le tua I aso umalava vi ireri. In other words, you need to trust God's love every single day. In times like this, we can use the why questions. O le ara mafua anga. Ai siawa tupu e le whaalawe le tātou ainga. O le mawhai ona o toi whasa ngai ma le tinao Saleutu. E mawhai ona ia whaasoa mai. E mawhai ona ia whautua mai. We often ask those why questions in times like this. Pei tai mo le tātou ainga whaanoa no le tātou a fia. I would like to say for me to share Roma matau pue valu whai pue tonu valu tonu iwa. It says, I am convinced wa o mauti noa that nothing can separate you and me from the love of God. May there lofo le tua. Death can't, o le oti, and life can't. The angels o angelu can't, and the demons can't. Te moni. E whamai nā, our fears for today, our worries po lenga le mo tai au, and the powers of hell can't keep God's love away. Whether we're high above the sky or in the deepest ocean, nothing in all creations will be able to separate us. Whaatea e se ina tātou, mai lea lofa o Yesu ke riso. Tātou ainga whaanoa noa mes fo tātou fia. Saleutu o le tofi lea le ia fia tu I nātu ia tātou nei tāu. O lea lofa tu no le tua mo tātou uma. Not only do you need to trust God's love every day, we need to trust that God wants to meet you now every day. Elena o le alofa, ai whamere tātou ai lona lua, o le tua e fia whelo ai. Not only does he want to give you love, but it says there, he now wants to meet you. Salamo fasu ma leonu fai pois fulu fmai na ma ia o to iglo o au lava o le tua. Be still and know that I am God. Vai mo mo fmai na, it's a sort of tanga patino. It is a personal relationship. O le mafutanga le o le tua ma oe ma o I le nei tāau. O le mana onga na e fia tu I nātu ia te o tōre whanau. It's about a mafutanga ma le tātou li I whaola. O le mana onga leo le tua, he says, le tātou au fia le tātou ainga whaanoa noa, ia e maua le fide mu I le nei tāu. Sa ili le fide mu mai le tua, le sootanga, vāvā lata. And secondly, he wants a personal evaluation. Be authentic. You know, I said last night, ole mana ongo le tu ye e tau I nātu ia te ia, me ia lei ei whea I lo loto. I miss Mum. I wish I could talk to her. I wish she was here. I miss the kisses and the hugs, all these things I wish I could have. I no longer have. Tātou ainga whaano, no mara tātou a whia.
One, tari tonu I le alofo o le tu Iasu Umalava. Lona lua, tari tonu o le tua e fia whelo hai ma oi mahu Iasu Umalava. Ma le vaenga lona tonu, it goes like this. Trust God, now walk with God. Turn to the person next to you and repeat these words. Trust God. Come on, turn to the person next to you. I told you I won't be long. Trust God, one. Now walk with God. Bit louder, church. Trust God. Now walk with God. Yes. Amen. For many tusi o Filipi matapu e whawhai pui ono. Aua nei pole o tau I se mea tasi. A ia whaelo atu I o tau manao I mea umalava I le tua. I le te talo ma le whaatonga a toa ma le whawhtai. Don't be anxious about anything, but in everything, by prayer and petition, with thanksgiving, give your request to God. Avatu I le tua. Asha, because ole mana ongo le tua mo oi mau ne tau le afi a toma tatu aina whaano noa. Elena ole lofa au mai asu umalava. Ai whamaile vaenga lon tonu. U whamaile tu ia ta ua ne tau. Ona o le maliwa, ona o le maliu malioti. Au mai lo lima, o te tu watu lo lima. O le a tātou wofa atasi. God now wants to walk with you every single day. Whamaile salam o salam fitu whai pasuma lima. Iewe vi atu I gato ia Iova, ona o lona lofa. Ma ona vavenga na whai Let them praise the Lord for his great love and his wonderful deeds to them. God is doing a wonderful work. He has brought you this far. The journey started in Samoa, I believe, in the 50s. Can you imagine? They traveled over the seas. Ole ale mafuanga. And as I look at the tato, I feel like eating at a matatua. Ole ale mafuanga na tato mai nei nusila. Mose o langa le le mo ya tato wa. Ya tato whanau. You are a product of this beautiful woman Saleutu who now rests. But the product now says, not only do I give you my love, not only do I wish that you have it for eternity, but then God says, oh my whaatasi, let's walk together because I have something siriatu lo le tu mau. Ono whamai lo le tātu mau mo te salo ni mata koe lima. Be joyful always. Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Nisa, Marita, Maria, and Filippo. I mes foi angen lua le tato au fia. Ole te talo ne taha. Ia tato si a fia. Ina nei taimi ono o malo lo le tato tina, ma ui e whata tali mo le nasa to e fio mai le tato li whaola. Ole mana onga. Tari tonu e lea lofo le tu Iasu Umalava lona lua. Tari tonu o le tua e fia wheloa I ma o Iasu Umalava lona tonu. E le na o wheloa inga. Ai le toi whamai le tato mau. O le tua e fia savali whaatasi ma oe Iasu Umalava. So as I close, I would now like to call upon Misa, Marita, Maria, and Filippo. If you could come forward with your families, please. And I want you just to come around Mum and put your hands on the casket. Can you do that? So I'd like you to call upon you to come forward this morning. Ono le tato tonu, ole lava. All the kids, please join us this morning.
tātou a whio tu lai mai le tātou ainga nei tāhau. This is their final farewell to Mum. This will be the last time that they say farewell to Mum. So as we all stand, we no whai noa tu nei tāhau o le tātou sanga, e tātou sina whia, o le tua e lofa i a tātou, o le tua e whia tu i nātou nana lofa i a tātou i a sumalawa, ma o le mauti no aka, o le tua e whiu lima whatas ma tātou, le a tātou, a nai leo lang ma tātou kei. So as we close, my prayer is this, that not only will our family, as they put their hands on Mum to farewell her, just one last time, as I seek the Lord's grace and mercy upon her in prayer, it is my prayer that you also, o le a tātou talawhātasi, mo le tātou ainga whaanoa noa i le nei tai au, no mea tō wau. Mātou te awe perewi inga mat whaftai ia te oele mātou i tua. I nei tai au mātou sire fia loa lofa tū noa mō mātou le tingatanga sala. O moe while mule mātou tina ia Saleutu. Ma o ia sauni mo le naso e te toe fio mai ai. But as she sleeps, Father, we have been reminded today of your unconditional love, of your love that says will be there for us every single day. And so therefore we should take that love and walk with you as you show us to that beautiful place that you are preparing for us. Le tua nei tai au mātou tatonu, loa lofa tu noa mō mātou uma, loa lofa iai mātou le tingatanga sala. And as we now put our hands on this beautiful place where Mum will rest before we take her to her final resting place, we ask in our final prayer that you will not only bless us as children, bless us as a family, and more importantly, may you help us understand that it is because of your grace and your mercy that we come to you in prayer this morning. Le tua tariina le mātou tapo, inga tariina le mātou talu, ma ia mātou silafia, e te le tu lafo ina mātou le tangatanga sala I nei tai au. O no Yesu, let us all say, Amen. Alala mai tātou whipa. A whai ula tātou sauninga, I le inga ua saunia e au whai pese mai whaaloa ni whaafitai. Oh,
sia Mangere mo le tātou langino tātou vinga nei tai au. Wala wina ma whaalo tātou au whia whaamole e me whaam tātou tūlai ai ole a mori atu le sao tātou tina le sao sabia i le nei tai au. Toi whaamanato atu whaamole o le tātou o le kalame e whailea i le tātou ai Mangere Cemetery whaamole le tua tusi le tātou i whaamole mole si whiu tātou au whiu ma e lona tātou salinga o le tātou anga i loa i le Mangere Lawn Cemetery mo le toi salinga o tātou tina pele. O le lau te walawina me whaalo alo whaamole mole pe me whaam tātou tu lai ai o le amuli e lona tātou sa tātou tina i le nei tai au whaftai. Hao o nofo pea na wa'o i lo ma'aiga ma lo tina le tasi aso. Ona o'o whaile se manatu whapea ia te ao. Ma sa o tusi nai rose tusi, ma tuu i lunga le lau lau.
ai o le se atu man fale. Ma ina ua taunu mai lo tina ai le fale. Sa ia mo ina la tusi. Ma o upu ia sa tusi ai. Tina ea. O te manao ia e te tongi ina mai e te au tupe mo a ngā wenga ia. O le sasa ina le vau. E 5 tāna. O lo tai ina mai o alala mo le tafi i asa uma. E 4 tāna. O lo fuluina o ipu i le tele o taimi. E 3 tāna. O lo taina o lo tautai taia uma. E 2 tāna. Molo te wino moenga i taia uma, e tāna. Ma leo whai, e se furu ma le 5 tāna. Ina o te fo i atu le whani. Ua le ailo tina. A o upula nei o lana tusi. Sa o tawa reina o ilo manawa i masina iwa. Ele ai se te tongi. Sa au whaasusu ma whiwhanga ia te oe. Ele ai se te tongi. O te moe tau langa i po uma ma whaama whana ia te oe pe a manu. Ma o te talo mo oe. Ele ai se te tongi. O te pula fo'i le ao a toa ma le pō ma si i oe le whale mai pe hae mai. Ele ai se te tongi. Sa o whalawa ma tu inatu o i le a onga ma te tongi lawa onga. Ele ai se te tongi. Ma o le te tongi te tu inatu i a te oe mo nei me oma. O lo uola, o lo uolofa, o lo umalosi a toa. E tausia i oe. Lo utina o le tumu i le anga lo wha. Pea oe ma whaola i le ainga. Te le whaafiti pua puanga. E ngalo whapewhea i le tina. Te whanauala na tama male tinga. Nā roi matau le alofa. E iona whonga i teimi o pua puanga. Tai nilingi mai lo manuia i lo utina. Tina ea, pangale tele o loa lofa, sa e tausi, whaalava lava, ma whawhanga i au ina i o wola. Ole nei o mawaile nei sa o le tonga. Ai panga lelo va lea malo vai vai. Tina ea. Ia ea lofa. Wha amanga mai. Elena tai lona lofa. Ai tuina te foi lona
ua fia foa I fua o lou lava manuia ina ulu fale mai ta te whaata si ai ta te whaata si I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Hey! 'Cause all my life you have been faithful,
Just a little while longer, wanna pray. Can't get you off of my soul. Came to say thank you, Lord, just for loving me. Many times I do forget every need that you have met. Oh, thank you, Lord. I know you're showing me. You are there when I am down and out. You're holding me. Your love is so amazing. Oh, it changed me. Here I am, with all I have. Raise my hands to worship you. I wanna say thank you. Thank you, Lord. Oh, thank you for everything. Cover me and touch my heart. I wanna say thank you, Lord. I could have died in my sin, but you saved me. Didn't have any hope at all. You gave me peace divine, strength to carry on. I should have been the one to pay, but instead you took my place. Amazing grace, it's more than just a song. Even though I don't deserve your love for me, you look beyond my flaws and you showed me mercy. Here I am, all I have. Gonna praise you, yeah. Oh,
Vaenga bulbuli o tātou sauringa ma te au whapapae o tātou tina ni nei vaenga le asu. O paia o Samoa o le a nunu a tino tau sala i le so o le a le to yo iai sa mātou whamtalanga. Wa o paia mai mamau e o le whamamau. Paia mai le tai sama le tui manua se ia pa ia pili mu le tū. Tātou wilo ai uko malo. Ai avea lo leo fatau va ai fai ba fonga le au fainga luenga.
Mātou te toe whāwhelo i atu li tātou mawhtanga li rei tai au. Whāwhelo i atu ma le nganga whaloalo. I alo e whaasino li tina i a Saleutu. E natu e le tau me maalie i a nei aso i la autou whaakonga. Ai tātou te tatalo whaatasi. I rei e mawhai o na iai le file mua le atua i o tō ki Mātou te whāwhelo i atu ma le nganga whaloalo. Whāwhelo i atu ma i o Samoa motu li nei aso. Tātou te mori mawina to i Sauninga ma peanga mai o tātou tina i a Saleutu. O na whapea leo sa mātou whamtalanga o le a lafo atu i au whengaluenga. Ia awa i a lolatou ngaluenga. Ia mo le whauweina o le tātou Sauninga li nei aso te awa ma le whaalalo. O te loko mapatani aso umai Ula talata mai le iuna Taile ai se mea o te popole ai Ua o sauni e whelo ai Malo matai e toa fio mai Jesu e toa fio mai ia e toa fio mai Pia male kukula e toa fio mai Jesu Mai o le vasa Tau tai mai o wali I lau fo langa Ia ta fatasi A o Jesu Le matai le langi E toi fia mai Jesu E toi fia mai iau E toi fia mai o ia male pupula E toi fia mai Jesu Au nei mata e vai E a toi fia mai o lo mata Mai e nei moli mau, o mai a foi tala. O tātou whaalongo I moli mau ese e te tau mea. I re ngunue o le tātou tina pele lana e kālesia, I lana ainga. And so in the words of our family, it is now time to put mum to rest. Let her sleep until Jesus comes. Wa o neer toi tū ma le ola. O le whātua tua mai ati au. E iwi lava ina oti, ai ola lava ia. I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die. O it's perfect. O au le mua mal muli. O le nei lava, sa o oti. Whauta foi. O te ola whavau lava. O ia te au foi ki o se oli, maleoti. Do not be afraid, I am the first and the last. I am the living one. I was dead, and now look, I am alive forever and ever, and I hold the keys of death and Hades. No whaalongo foi le leo mai le langi. O whapea mai, ia e tusi, amu ia e woti, o e woti o le li. A mata nei ona po. O leo whetalai mai ele anganga. Ina wa lato malo lo I a lato ngalwenga tinga. O lato ngalwenga foi e muli muli yata I lato. Blessed are the dead who die in the Lord from now on.
Yes, says the Spirit, they will rest from their labors, for their deeds will follow them. E tusa ma le alofa muti vale, ma le silafia le tua, o ia whātanga ina ai, ma o whaamalo ai le tina ia Saleutu Fuamatu. Tātou tutui nei fo ia, lona tino, ile ele, o le mea na fuafuaina ai o ia. O le ele, o le lefu, ile lefu, o le fuefu, ile fuefu. Earth to earth, ashes to ashes, and dust to dust. O le nei foi tu mau, o nao se mapu sanga whaatani ai, e pei o le tātou wha moe, le tāeao o le toi tū, le a fio mai lo tātou whaola, ma le mamalu. O na sui ai lea o le nei tino i uvali, i fō linga i lona tino mātimo fi. O te loto i ne iuto i loa, lea o soe, i le mata upu i e wa mamoe, i ne nei o tau wha noa. A wai a fio mai le langi lea li i lava, ma le alanga ma le leo o le angeru sili, ma le pua le tua, e mumo foi on toit tu mai o e woti, o ia ke riso. O na whafua se i lea o na aveina e o i tātou. E ola ma tātou whaatasi mai lātou, i au ina ia wheta iai me lea lii i le vāni monimo. O na lātou whaatasi pēr lava lea ma lea lii, o le nei, ia outou fe mafan whanai i nei upu. Amen. Brothers and sisters, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death, so that you do not grieve like the rest of mankind who have no hope. For we believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him. According to the Lord's word, we tell you that we who are still alive, who are left until the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds, to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Therefore, encourage one another with these words. Amen. O moe nei oile tina, Saleutu Fuamatu. I le malo longa, e leto i maua e pupua ngā. Le malo longa i ao o le tua le tama. E whaatali le whaola ma le manuia i le langi runga. Moe nei oe, e matu tina pelo Saleutu. Moe i ao o le tua soifua. Moe ma le file mu, e whaatali lo whaolo Yesu. Moe file mu. Halloween ma whaalalo su ia whata Ioane, ai o ni isamir tātou tātou mai. Tātou te talo. Mō mātou whaafita i atu le nei vaenga o le mātou tāpua inga i atu oe lo mātou tū. Mō mātou si uia le tui mamau o lo mātou tina i a Saleutu. Mātou whaamawhai atu i a te iei tino nei. Peitai, le tala angolo le soifua au au na. E pula pēr. Ia i mātou. O la mātou te talo le nei tae ao lo mātou utua. A o iai Saleutu i lorna
nofo anga mau i le nei tu aso. Whaatalitali i le aso e te fio mai ai mawhawhangu i a te ia. Whamanuia i le au fia ua mātou mafuta le pa iau ainga na lua. Mō mai e masani. Sili ona e whaalotu tele i alo ma whanau. Me tupuma i ona sulu ngā titi. Ina i ola tu langona le mawhanawhana o le pai mai o le anganga o lau fio. Whaalotu tele i nai i la tau. Whamanuia i mātou i le nei tae au. Talia la mātou te talo e ala i a te oi e sulu mātou whaola anga le lei. Amen. Wa mapui foi ko ka mau. E saro mātou ngā. Longa malo longa e whawau. A le nganga ua i ao. Kako ka pau siri le langi. A mako ke mori aku le nganga o le whawkai ma le whamalo. I lau susunga i le kai o le saunginga. A pēle au whai ngā luenga pa ia le akua. O le kape nganga o le ngei saunginga ma malu o le ngei kai ao. Ke mangaku lea. Sauli uli se kulao aku. Tō kouanga kongu se kasio ka mao le ngei ainga. O makau whape aku i le nganga ma le whalo alo. Su aku. Kala aku au lau. Au whai ngā luenga le akua. Pa ia o Samoa o poku poko. Ai maisa le pa ia le kalesia kakou au ai. Ngau ka le hola las fiku. Whai ai se kakou vai malu. Ia ka whau maleo kakou kala. Papa ia kulei le nganga ma le whano al kele. Ia pamuia nga yasu. O le ngumbela o le hall. O le ongo skumbalongo o taito rope pamul moni. E wana le ofa ku i meki rope. E anwa e le leki kui an malayola. Kare sia ka koniko. A ungaku. O lo iai le ongo skumbalongo. Inga le awara nga malenganga wharau. Ai. Dad, they're behind there. Yeah, are we gonna come now or? Yeah, With this? if they can take the This is us. Can you remove this or? Yes. Yeah, we're gonna take that off and all the mat. Yes, please. Yes, please. What's your name? Tina e. Whangale tele o loa lofa. Sa e tausi. Whaalava lava. Ma whawhanga i au ina i o wola. O le nei o mawaile nei sa o le tonga. Ai panga lelo ma lea ma lo mai vai. Tina e. Ia e alofa. Whaamanga mai. Elena Tailona Lofa I tui not foilona ola If tai I ever pua I left fiti I left
Maua fia foa I fua Olo lava manuia Ina ulu fale mai Ta te whaata si ai Ta te whaata si I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. Hey! 'Cause all my life you have been faithful,
the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything, oh Lord. Your goodness
Just a little while longer, wanna pray. Can't get you off of my soul. Came to say thank you, Lord, just for loving me. Many times I do forget every need that you have met. Oh, thank you, Lord. I know you're showing me. You are there when I am down and out. You're holding me. Your love is so amazing. Oh, it changed me. Here I am, with all I have. Raise my hands to worship you. I wanna say thank you. Thank you, Lord. Oh, thank you for everything. Cover me and touch my heart. I wanna say thank you, Lord. I could have died in my sin, but you saved me. Didn't have any hope at all. You gave me peace divine, strength to carry on. I should have been the one to pay, but instead you took my place. Amazing grace, it's more than just a song. Even though I don't deserve your love for me, you look beyond my flaws and you showed me mercy. All I have, I'm gonna praise you. Cover